Sekarang pakai truk, terus kalian lihat kecepatannya di bawah kanan layar. Menikung tidak pakai rem ya. Set. Jadi mengandalkan racing line, tapi ini orang-orangnya pada diem, Pak. Ya pasti nabrak dong kalau gini mah, Pak. Kecepatan 90 untuk truk molen. NPC pada kabur. Hampir 100. Wow, kemana ini? Saya tidak tahu jalan. Oh, mobil van menjadi mangsa.